November date 16, mi pen taanv bammei hei aniu RNYOM, Kaiphay Lungrian khatnina student organisation khatnina RNCM kathumh ruina kariuna taanv bam tuang e. Taw taanv bammei hei aniu shortcut sa pi ta the, zaeng kaithi laymei zaeng ta khang the, Imphal tat numei ganv khou aniu taimei nunc guay problem naimei ganv khou ta taimei rui kum samei rih sw bammei ganv khou aniu tei Zinggan hospital tat nuhmei tuang, namei ti tat lak e twmei tuang problem naimei zaeng khou namei hei katumhmei nunc khou tat ngam nuh mak khe twna taanv bam tuang the. Kumna aniu syan dui mak e, organisation kum bam sin thu nunu khang mei saengmei daihmei nunc guay khou aniu request swna ni ta bam tuang the. Kumna thowkumhmei ruina lungning daina aniu organisation khang, aniu areamei khang, aniu Ruangmei khang swlou ne twna ning bammei guay nai e ta mei tei help swlou pu twmei hei organisation biak khat ruina request ta pi tuang the. Ata sei ruina taanv bammei hei kilometer zu daw na, kilometer 5 daw e. Kummei ganv khou levelling hei tei temporarily cutting tei hei levelling guangna fit ta khang khatnamei singling azu zay numei tuang taanv peyna nai e. Hei kummei zaeng ruina aniu Ruangmei student khatnina youth nunc guay khatni Kaiphay Lungrian council nunc guay rui taanv bammei khou mei peyna cooperation tiilouna thalou pu o twmei hei request sw tuang the. Imphal tat numei ganv khou khoupum ne patmei nunc guay ni Bishnupur kai mangal ke khou ruina Namching phauna tat nuhmei tuang zaeng the taw taanv bammei hei. Hei zaeng ruina kaguayna meic guayna khang rui aniu zat khang rui taanv bammei guay taanv bam tuang the. Kumna tabui tabui bam puni syan dui kagi nai bammei zaeng ruina syan dui khalou nimei nai ta most welcome kahaw bam e twmei hei kandihmei nunc guay puan khou hei social media khou tithaylou tuang the. Thuanc ku the.